Bolongni mayung kwthwngrokni akarmao belaino jwngjalo tongo Mongia kami block amchaini tongkosong lukurok. Phiyaba bisi sani bisingono jwngjal sokomornani bagwi kok rwkha Montri Mebar Kumar Jamatia. Aboni bagwi hasteni wildlife expert rok bai kok salai tongo haste hapang. Swrangsalo koktwma thumnairok bai kaisa malaima pandao o koktwma rwkha hasteni bolong tei Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Bisi brum brumno kamio bolongni mayung kwthwng phaiwi swbai sukrubwi kwlango lukurokni nok huk, mui kwthwng thai kwthwng tei maikhulrok. Abono twiwi belaino jwngjalo tongo Mongia kami block amchaini tongkosong lukurok. Jwngjalno sokomornani bagwi chaitumung naharwi tongphano samung chuknai mungsa mukthang mangphli tubui manliya swkangni yaksi hapang. Chaitogwi tongo hwnmang lairi rwkha bisi 25. Phiyaba haste hapang swlaijakmani yagulo Mongia kami amchaini o jwngjalno twiwi belaino kaichomwi saktharmungo ongkhorjak haste hapang. Corona virus ni chacharara tolao phaikhe bisi sani bisingono jwngjal sokomornani bagwi kok rwkha Montri Mebar Kumar Jamatia. Aboni bagwi phatar hasteni wildlife expert rok bai kok salai tongo haste hapang. Swrangsalo koktwma thumnairok bai kaisa malaimani pandao o koktwma rwkha hasteni bolong tei Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Chini Maharanipur, chini area o, abo chini Mongia kami under o kwlaio, Kalyanpur forest beat ni under o kwlaio. Aro chwng nukha, aro mayung tongo chini, mayung kwthwng. Maje maje mayung kwthwng rok phaiwi, phataro phai borok mairok chaphaio, tei nok rok swbai phaio, tei omo hai kwbangma gothona wngwi tongo ang sai mano. Ang bo thang naijak. Boni bagwi chwng bono belai chinta o tongo. Chwng tamo khainai khaiya chwng abono bwng salai tongo. Chwng idani o chwng chithi swikha Delhi o, jate chini expertise je mayung bai deal khainai, je wildlife bai deal khainai, abo expert chwng nango. Chwng borokno ringwi tongo, borok phainai. Lockdown ni bagwi borok phaimaya wng tongkha. Aboni bagwi chwng bahaino permanent solution, abono chwng tamo khlainai khlaiya. Chwng abono uansugwi tongo, seriously chwng uansugwi tongo. Ang kha kao chwng immediately abono o bosor bisingono chwng chini o mayungni kwthwngni somosyano chwng solve khainai. Tei chini nini orni PCF chini DK Sharma, Doctor DK Sharma, bono in charge wildlife ni bagwi. Ang bono bo saka, bo tabuk jogajog khai tongo. Chwng lockdown paimani pore bono chwng chini expertise no chwng nahorwi chini mayungni problem no chwng solve khainai. Hambai. Yang tei khaksa phaising Teliamura thanani bisi 17 umorni khoroksa Tiprajwk sikli gang rape khlaijakmani patimungno twiwi haino hai bukhuk phiyokha hasteni Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Aro sathai klaio, patimungno twiwi police ni samung humung tei nukhungni koktwma naharnani bagwi laithangnai 25 July salmario romphrejaknai siklini nukhungo thangmani montri Mebar Kumar Jamatia. Patimungno twiwi haino hai a salo samung sitra khlainairokno kwrak buj thumjaknai hwnwi koktwma thumnairokno saka hasteni bolong tei Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Chwng khnakha tabuk chini Mongia kami under o, Sriramkhora under o, thangnai 21 tarik July o je rape khaijakmani chini bwrwi bwsa, bono twi kwbangma chwng kok salai tongo. Kwbangma chini media, kwbangma newspaper, kwbangma social media, kwbangma NGOs, social worker, civil society, abo twi chwng jotono protest khai tongo. Ang as a minister, ang bahaino strongly protest khaio, ang condemn khlaio, teibo ang khnakha chini police rok bono chwng tabuk jora twi 10 jon suspected culprit no chwng romkha. Borok tabuk under trial tongo, investigation khai tongo. Tei khnakha tei kwnwi je asol de suspected kwnwi abo tabuk kharjak, abono chwng naituk karinai. Boni bagwi chwng sabo tini je tini police chini action nai tongo, chwng kebono maaf khaiya. Je rape case abo sobse dangerous chini bagwi case. Chwng saimano abo kono excuse kwrwi, oro kono dhormo kwrwi, oro kono tini jat kwrwi, oro kono party kwrwi. Je culprit abono manjaknai, abono chwng bichar marinai, abo chwng bahaino chini sorkar top theke chwng koi tongo. Tei ang niji ang family visit khlaikha, Ang thangwi naikha, borok belai osohai family, borok belai gorib family, ekdom parani borok, borok kuno saimaya. Boni bagwi onek borok borokno sujuk nakha. Abono chwng as a society, as a chwng public, chini civil society, chwng jotono abono chwng ma nainai. Tei chini sorkari babe chwng bo nai tongo. Tei ani nije bono chwng ang kisa chubakha, ang je masa bono chubakha, chwng teibo chubanai. Chwng salai tongo chini sorkari babe, chwng bono family no abo hai je case rokno chwng chubanani chini kaisa fund tongo, abo chwng bono chwng chubanai. Tei bo ang koinai chini jotto chini parani borok rok, chini aro Sramkhorani parani borok rokno ang koinai, borok bai cooperate khaidi, borok family rok thano chubadi, tak bo osohai ni jora, tak bo bwrwi uanama kirima swngcharni jora, boni bagwi chwng jotto boni family no chwng ma chubanai, ani para borokno ang koinai, elaka borokno koinai, jate borok thangwi majra thang naidi, tei chwng borokno chini je chwng chuksak chwng borok ma chubanai. Hwnkhe ang omono koinai je taphano kwnwi kharjak tongo, je culprit, je suspected culprit, chwng borok naituk karinai. Tei ang hambai rwo chini police department, borokni action, borok dai dai action nai tongo, borok samung tangwi tongo, sapung khopung borok police rok guri naituk tongo, boni bagwi ang khago je proper justice bo mannai. Hambai. Sir, tabuk bibinno mohol theke je proshno kai tongo, tabuk borokno botwi sasti rwnai, jemon o je Nirbhaya kandoni jebhabe sasti rwjakha, abo hai khe da rwjaknai na, bo hai step najaknai, aborok kok kasai tongo tabuk. Abo lukurok ain je samani abono khainai, chwng the strongest punishment abono chwng rinai. Bo tamo aro ain sa je sobche strongest wngmani abono chwng bo haino ridi hinwi sanai. Hambai. Rajakhor Agulini simi Kishanosni kokthum, Chini Khorang.